Tamién diba mi pá pescar sarrianos y garraba una fuentada d'ellos, como eren tan pequeños. Yo arreglaba la mitá y la otra mitá tirábalos, decía mi ma, pero muncho menguano. Decía yo: "Ma, pues son los mismos que fixo mi pá, yo nun fixe nada con ellos. Allí los asábamos con un gotu aceite y comíamos allí con un pedazu boroña que nos matábamos, sabínos a poco. Arroxábamos una boya en forno, echábamosla con sardines o con chicharros, con lo que fuera. Y después allí nos poníamos, acuérdome el día Navidá, non ye como ahora, que ahora la xente son unos llambiones, nun quieren más que llamber. Si os das sopes, porque son sopes, si os das berces, porque son berces, si os das arroz, porque ye arroz. Hai que da-yos lo que quieren ellos. Perres no les hai, au tán. Si os das 5 pesos o 10, dicen: "Güela, eso nun ye nada, los nietos míos. Tienes que nos dar siquiera 200 o 300 pesetines". Digo: "Au tán, con un poco que cobro yo, pues ahí queda pa todo, ¿non? Non puede ser, hai que aforrar algo, todo no se puede comer, porque entonces, si nos da cualquier mal, ¿con qué nos curamos? A veces el médico del seguro non te mira bien y tienes que ir a un particular". Teníamos un burro que daba patadas.